Lamsokka takukle buk jongno norok joto nondukman khana Somendra Deborma bai Santosh Deborma tabuk lukuni bwskango gosimung kwrwi tei borokni gosimani kunu phano tabuk phano gosimani rwi waisa phano jeng buthaya Rakesh Butharukni mang chai tongo borok ni tabuk tei oboni yakgulo borok mungsa mani media bai singjakmani phano borok gosimung kwrwi o swijla bai swijla tei borokno Buthari hingke borok asuk dinni borok thari tongikha ei borokno sabo boka hamja nai bo tong ham toninai borokno chari ui tonikha khani ui tonikha ei borok niji butharma kwrwi borok katham butharma kwrwi jukkhai hingke sabo borokno Daniel Deborma no buthar paikha ei obono lukuni sumung achaijak borok butharma kwrwi hingke bor tamni bagui asuk dinni manjagya khari tongna nangkha nei dini aboni yagulo manjaka nei lukorok belekhino salaijak ei borok jodino ni soi butharmani kwrwi hingke tamni bagui borok khari hujagui taya ningyakhai bolong waleng ngui tongnani nangkha ei obono belekhino wanama sisa dirma sisa selma sisa kok o Rakesh bai Santosh Deborma borokno tabuk phachi wadari khaise beleino chanai ei lukorok bo obono thanmung tei belekhino o Santosh Deborma bai Rakesh Deborma no bui jajaglia butharmani murder beleino murder theke borok tei oboni yagulo beleino tomung sitra tongnai tam bagi lukorok saka khanai Sengkuno sengbuthaya Rakesh Simji Butharu tam logeri Rakesh sungno lorok mana khada sung mana khasuko borok mana mania Rakesh borok sungno ba sungkuno kwrwi mane sungma Rakesh sung mana thakya mania Nor kwrwinya sung kwrwi mane bulai ma sa kwrwi bal tongo buya telangkha abine buya sung buya din biang khar tong aku din biang thang norok sung kiru je public kiri ma kharka tabke bo taka sung Rakesh kun jabon sung Rakesh kun ling kwrwi bo taka tong sime na norok na bajang romo tupo sung norok salendar dari ti norok salendar se borok khar tong norok bo taka saner kha sung cylinder Oi Santosh oi job kunungya oi Somendra sumai ko kam sare oi sumai ko kam sare sundamma sungkuno kwrwi do sungkuno kwrwi jung da sungno ba sungkuno kwrwi mane sungma Rakesh sung mana thakya mania nor kwrwinya sung kwrwi mane bulai ma sa kwrwi bal tongo buya telangkha abine buya sung buya din biang khar tong aku din biang thang norok sung kiru je public kiri ma kharka tabke bo taka sung Rakesh kun jabon sung Rakesh kun ling kwrwi bajang romo tupo sung norok salendar dari ti norok salendar se borok khar tong norok bo taka saner kha sung cylinder oi Somendra तुम्हारा टीम ले उड़ो oi jangan borok kothar sagre dei sengkas bo taka sung themiya oi Somendra oi Santosh oi job kunungya oi Somendra
그래야 잡으러 가지. 정말 꼭 가면 살을. 정말 꼭 가면 살을 순간만. 좀 코너 그래도 예, 없어요. 코너 그래 좀 나 소연으로 좀 코너 그래 만에 좀 막, 라켓 좀 많아 하자 그만이야 너를 그러냐? 좀 그래 나는 몰라야면서 그런 말 똥고. 뭐야? 뭐야 뭐야? 좀 뭐야 내가 지금 비행 탈 동안 지금 비행 타면 좀 기르고 좀 빠블링 치킨 길이 막 살까 나부터 뭐다가 저 라켓 꾼 잡은 저 라켓 꾼 그래 뭐다가 똥 세면은. 너랑 나 바장으로 못 듣고 좀 너랑 살렌다를 들이 좀 뒤돌아 살래로